kundipezela ineyo kubanja kujao ndabwelako kumamai yanga ine kubanja kuja ndabwelako kumajoti ndikuuzeni sifudolanga ini kuti ndisiye banja ine kumalelo ndikufuna ndikuuzeni ine chifukwa chake chimene ndabwelako kubanjako ine amayi akunditenga ngati ine mwana wang'ono ine akungondituma ineyo ngati mwana wawo ineyo kumachose chimayi yanga ndikusiyiwao chifukwa ine ndiyoutika ndikadakala ine kuti ndibwana ine kwezi winali yese akundipasa ulemu ineyo kumalelo mama maonao akazi akungonditawa ineyo kungonditamangisa ine mabanja chifukwa chake chokutika amayi chonde sikutolanga ine kumakukutika kwanga kukundipangisa ineyo kuti akazi azindikana ineyo ikadakala bwana ine winali yese akungondilola ineyo masiku wanu banja ndindalama amama usadandaula dawi isabwela isasangalala ineyo kumasoinu mama usasangalala usatindeka tose isasangalala winali yese akungondikana pano asandifuna ine isakhala bwana mama ndawi isabwera usatayatima.